Fadó fadó in Éirinn roimh teacht an nua-aois, bhí cónaí ann ar an Mhín Fionn is a mhac Oisín. Is iomaí eachtra a bhain leo siúd is iomaí cos a croí, ach ní déanfar dearmad ar an lá a bhuail Oisín le Niamh. Bhí Oisín lá breá gréine ag siúl le cois na habhann. Measc bláthanna buí is luachra taibhseoidh do an thall. Spéir bhreá ghlégheal álainn a d'fhág croí an laoich sin fann, thug cuireadh dó go Tír na nÓg go síoraí cónaí ann. Tír na nÓg, sea, as Tír na nÓg, sea. Níl bean amháin ag casadh ar Oisín Óg, cad a rinne sí? Mheall sí é le beatha níos measa, mheall sí é le póg lena greim. Mheall sí é gan aon agó go Tír na nÓg. Woo! Tír álainn, tír na hóige, tír dhiamhair aisling í. 300 bliain chaith Oisín ann i ngrá go mór le Niamh. Ach Fionn nár fág é choíche is nach bhfeicfeadh sé a chlaí, d'fhionn thar ais go hÉirinn nach bhfeicfeadh sé í arís. Ná fág an áit seo arsa Niamh ná himigh uaim a chroí, má fágann tusa Tír na nÓg ní fillfidh tú arís. Ach d'fhill Oisín ar Éirinn mar bhí fiabhras ina chroí, is fuair sé bás os comhair an naoimh b'in deireadh lena thriall. Tír na nÓg, ó Tír na nÓg. Tír na draíochta a bhí ann fadó. Féach cé raibh